Capitán de la Mañana, Power 102.1 FM. Buenos días, buenos días, buenos días. Ya son las 8:15. Good morning, everybody. It's Monday, es lunes y aquí estamos con la energía positiva arriba. Y tal como le habíamos prometido, Sacred Pollo, buenos días. Muy buenos días, sí, García. Está con nosotros el gobernador del estado, McKee, que viene a su comparecencia mensual a conversar con nosotros. El 726-2200 disponible. Arelis Peña Brito estará haciendo la traducción. Good morning, Governor. Yeah, bonus days to all your listeners. I can't say it as enthusiastically as you. Yo puedo decir el entusiasmo que tú tienes. A lot of energy here. Mucha energía hay aquí. It's a way to go every morning. Así hay que hacerlo cada día. Hay que hacerlo cada día de esta manera. Governor, I want to start by asking you, what is your reaction to the comments made by comedian Tony Hinchcliffe in New York at Madison Square Garden? There was a rally for former President Donald Trump where he referred to Puerto Rico as a floating island of garbage. Le estoy preguntando al gobernador cuál es su reacción a los comentarios del comediante Tony Hinchcliffe en el Madison Square Garden cuando llamó a Puerto Rico como un basurero flotante en el Caribe. Disgusting. Es algo que de verdad es desagradable. Yeah, what really concerns me about Trump is what he's not saying. Lo que de verdad me preocupa es lo que Trump no está diciendo. But his supporters are saying things that are so hateful that we all should be very concerned about another administration with Trump. Pero las personas que lo apoyan están diciendo mensajes y expresiones de odio que son realmente preocupantes para nosotros. That's too bad. That's too bad. Sifri? Hi, Governor. So I have a couple of questions here. It's like, first, what is your position on the upcoming referendum questions in Rhode Island? And could you briefly share your thoughts on each one of them? ¿En español? ¿Tú vas a decir en español? Sí, que le pregunto cuál sería su posición sobre las próximas preguntas del referéndum en Rhode Island y si podría compartir brevemente sus pensamientos sobre cada una de ellas. So the three bonds that have to do with funding some things, we're really encouraging people to support. So you have a housing bond that is going to continue to work to create housing in the state for everyone. And some home ownership is in that housing bond because I think home ownership is very important. Entonces hay tres preguntas en la boleta que son importantes, que constituyen inversión de fondos. Hay tres aspectos principales. El primero de ellos es el tema de vivienda, que está destinado a propiciar que más personas sean propietarios de casa en Rhode Island. So that's a $120 million bond. Y eso representa $120 millones. Which is the largest that we've ever seen because I think housing is very important right now. Que es el fondo más alto que hemos visto, ya que pensamos que la vivienda es un tema bien importante ahora mismo. And then there's another bond that's going to invest in University of Rhode Island and Rhode Island College. One is going to build a life science building at URI. Hay otro fondo también que va a ayudar tanto a la Universidad de Rhode Island, URI, como a Rhode Island College, y uno de ellos va a permitir con la construcción de un centro de ciencias de la vida en URI. And the other piece of that bond is to build a cybersecurity school at Rhode Island College. Y la otra parte de este fondo va a ser para construir un centro de seguridad cibernética en Rhode Island College. So that's helping raise incomes because that's one of the things we're trying to do is raise incomes, invest in areas that will raise incomes. And we know that, the Hispanic community is very active at Rhode Island College because that's a school that has been given that designation as a Hispanic college. Y esto va a ayudar en la meta de aumentar los ingresos para las familias, que es una de nuestras prioridades, y sabemos que va a ayudar a la comunidad latina, ya que Rhode Island College está siendo reconocida como una universidad para latinos. And then there's another bond that's for the arts, which is going to support the arts in different venues that I think is going to be very important all around the state. There's our arts are very important, right, for our economy. Hay otro fondo que es para impulsar el sector de las artes. También entendemos que las artes son muy importantes para nuestra economía. And then we have a green bond that is going to help down in Quonset to develop
offshore wind infrastructure, as well as some of the resilience, because we know there's a lot of storms now, and we have to kind of figure out how to make sure that we're putting in the infrastructure to help support us against some of the environment issues, right? We've got some nasty storms that come our way. Hay otro fondo que va a ser destinado para ayudar lo que es la economía sostenible, o llamamos la economía verde. Estamos teniendo desastres naturales provocados por tormentas que han causado mucho daño. Este fondo va a permitirnos hacer inversiones en este sentido y la inversión va a ir en parte a energía alternativa. So we encourage everybody to vote yes on those bonds. We can afford it. The budget can handle it, and it's a good one. And I have on my phone here number 5 and number 2. Okay. The bonds, right? You see Yep. those right there? Yep. So that's for the arts. That's for our Rhode Island College investments and URI investments. And then, of course, we have the housing bond as well. Entonces, estos bonos, le estamos exhortando a la gente a que vote a favor de esos bonos. Nosotros como Estado estamos listos para poder cubrir estas inversiones. Lo tengo aquí en mi teléfono, esos stickers están promoviendo el número 5, que está relacionado con las artes, y el número 2, que es para cubrir las inversiones en Rhode Island College y en URI. Y por supuesto también apoyamos los bonos para inversión en viviendas y los demás. Definitivamente. Está con nosotros aquí en los estudios del CAN de la mañana de Power 102.1. el gobernador del estado de Rhode Island, Dan McKee. Y el 726-2200 está disponible para cualquier pregunta que usted tenga a esta hora. Pero primero le quiero preguntar, Governor, can you give us an update on the work being done on the 195 Washington Bridge? Yes, I happy ¿Nos to puede do dar that. una actualización de qué está pasando con el puente Washington en la 195? So we can't talk about the Washington Bridge without talking about all the infrastructure improvements that we've made in the state. No podemos hablar acerca del puente Washington sin mencionar todos los trabajos que hemos estado haciendo en términos de infraestructura en todo el estado. With the improvements we're making on the roads, the bridges all around the state, we've moved up about 12 spots on our infrastructure rankings. Con todos los trabajos de mejora que hemos estado haciendo, reparación de carreteras, caminos, puentes, hemos avanzado 12 puntos en lo que tiene que ver la escala de valoración de inversión en infraestructura en el estado. And we got a road restore program where we're investing state dollars into municipalities so that they can do more road improvements. So we have over $100 million of local road improvements that are being done in all 39 cities and towns right now. Hay una inversión superior a los $100 millones en todas las ciudades y pueblos de Rhode Island. Se está haciendo de manera conjunta inversiones estatales con inversiones municipales. And I mention that because that's an illustration that we're moving ahead on the Washington Bridge. We're tearing it down right now, which I think is very important. We have to tear it down before we build a new bridge. Hemos hecho avances importantes. Es importante que mencionemos que hemos comenzado ya a demoler parte de la estructura porque tenemos que hacer esto antes de pensar en construir una estructura nueva. And we put a process together where we'll have a company to build that brand new bridge by the summer, and work should be beginning in the summer months. The tear down will be done, completed probably in the last quarter of 2025. Esperamos que la demolición va a estar completa en la última etapa, en el último cuatrimestre del 2025 y que para el verano del año 2025 entonces vamos a estar hablando de la construcción de una nueva infraestructura. And we just received a federal grant, a competitive federal grant, where there was about 40 in the country given out after about 800 applications for $225 million. Hemos recibido una subvención de $225 millones en fondos federales para esta inversión. Yeah, that's going to help us pay for the bridge. Esto nos va a ayudar a pagar por el puente. So we know that it's been very disruptive to people. People want to get to work on time, get their kids to school on time, and in the afternoon get home and have dinner with their family. So we know that it's been very disruptive, and we're doing everything we can to help people deal with the inconvenience and the problems that it's causing for families. Sabemos que esto ha causado inconvenientes a la familia. La gente quiere llevar a sus hijos a la escuela, quiere regresar a su casa a tiempo para cenar con su familia. Estamos haciendo lo mejor que podemos para minimizar todos estos inconvenientes. And I want to give a shout out to our DOT, our Department of Transportation, for all the work they're doing around the state and also the way that they're proceeding to
make sure that traffic is flowing on the bridge, but also making sure we're taking it down, and then we'll have a new bridge as soon as we possibly can get it done. Quiero felicitar al Departamento de Transporte de Rhode Island por todo lo que ha estado haciendo alrededor de este caso. No solamente ha estado involucrado en el aspecto de demolición, pero también de construcción y en adición a esto facilitar que el tráfico fluya de la mejor manera posible en el puente. Estamos conversando con el gobernador del estado de Rhode Island, Dan McKee. Él se ríe cuando me... Wait, it's the tone. I have to change it to make people excited. I like that. I'm going to pick up my voice too. Yo también voy a subir mi voz. A mí I me got to get gusta my radio voice going on. Tengo que activar mi voz de radio. Vámonos al 726-2200 con las preguntas de nuestra gente para el gobernador Dan McKee. Buenos días, adelante. Good morning, Governor. Buenos días, Gobernador. My question is connected to the towing trucks on the Washington Bridge. If my car breaks down and they tow me, do I have to pay for that, or does the state cover the towing bill? Entonces el oyente está preguntándole al gobernador que si su carro se le daña en el puente, si tiene él que pagar por la grúa, mover el carro, o si el Estado cubre ese gasto. Who pays for the towing, he says? Yeah, so the state's paying for the towing, but that is also part of the cost of rebuilding the bridge. So we'll have 80% will be by the federal government, and 20% will be by the state. Entonces el Estado paga ese costo y eso está incluido dentro del gasto que se está haciendo dentro de la cobertura de la inversión para la mejora en el puente. 80% de los fondos disponibles por el gobierno federal y 20% por el So Estado. the cost of the bridge is shared between the federal government and the state. And the federal government pays 80% of the cost, overall cost, and the state will pay 20%. Es un gasto compartido lo que se va a hacer en el puente. El Estado cubre un 20% y el gobierno federal cubre un 80%. So the towing is part of the cost of the building the bridge, which means that 80% of the cost on the towing will be absorbed by the federal government and 20% by the state. Entonces, remover vehículos con grúa de la estructura está incluido Ok. dentro de ese gasto. Okay. Cuando se paga por ese servicio, 80% del dinero sale del gobierno federal y 20% del Estado. So is there a process, like, let's say I'm driving, I have a problem with my car gets towed, I want the state to pay for the towing, what should I do? Le estoy preguntando si hay un proceso, that was his question. Si mi carro se daña y tengo en medio del puente y viene la grúa y se lo lleva y el Estado va a pagar por ella, ¿cómo yo aplico? ¿Dónde yo voy? So if my car got broken down in the middle of the bridge and I need to be towed, he needs to be towed from the bridge. What is the procedure? How can I get that help for the state to pay for that service? That's what the question was about. Or I Yes, have to pay so- it on my pocket? No, like I just said, when it's happening on the bridge, Okay. my understanding is that there's no charge to the people who are on Okay. on the bridge. If your if your car breaks down somewhere else and you call the tow company up, on your AAA or Yes, whatever, yes. then that's your cost. But on the Entonces- bridge, You won't get fined by the state or by police. If you get towed, you won't get a receipt from a towing company or anything. no, that's over in the cost. We're paying the towing companies to be there Okay. to take the Okay. Él cars off the road. If something happens, they're going to be already. We have got we towing post the tow trucks there because we want to make sure that we're doing everything we can if there is an accident or is there a disabled vehicle, that we clear it as quickly as we can so it doesn't interfere with people in that travel time. Entonces, eso es lo que acabo de explicar. Eso Perfecto. está incluido, ese servicio está incluido dentro de los gastos o los costos que involucra todo lo que está alrededor del puente. Si un vehículo se daña o si un vehículo se accidenta, nuestro interés es remover ese vehículo lo más pronto posible del puente. Entonces, eso está cubierto también dentro O de sea que va a Good haber una question, though. grúa. Good question, though. Va a haber una grúa en el puente para eso. Sí, siempre hay una. Creo que hay una, actually. So, he's asking, we're going to have a tow in the area of the bridge. It's always a To tow. those. going There around. has We're been one there, we're right? posting a tow trucks there, so that because if there's accidents, that backs up the traffic, and we're trying to do everything we can
to make sure that the traffic keeps flowing so people can get to work, get their kids to school, and get home and have dinner with their families. Tenemos una grúa disponible en el entorno del puente porque la idea es que si hay un vehículo deshabilitado, dañado, accidentado, lo podamos remover para que el tráfico no se interrumpa y la gente pueda hacer sus actividades cotidianas, llevar a los niños a la escuela, ir al trabajo, volver a la casa. Continuamos en el 726-2200. Buenos días. Adelante con su pregunta. Buenos días, señor gobernador y todos en cabina. Good morning, Governor, and everyone in the cabin. Good morning. Mi pregunta es, si todas las leyes deberían ser iguales para todos, ¿por qué los vehículos del correo no pagan impuestos sacándole placa? If laws supposed to be the same for everyone, why the post office's vehicles don't pay for a registration? There you go. Give me that question again. Dígame la Buenos pregunta. días, buenos días. Repite la pregunta. Si la ley Ajá. es igual para todos, Ajá. ¿por qué los vehículos del Estado, o sea, del post office, no pagan impuestos sacando placa? ¿Por qué no le sacan placa para que paguen impuestos ellos también? If nobody is above the law is the same for everyone. Why is it that the post office's vehicles don't pay taxes on their license plates? Yes, so there's certain vehicles that are exempt from that. Hay algunos vehículos que están exentos de And eso. so the post office has its own, you know, it's a federal, the post office is federal, right? The people. El servicio postal es un servicio federal So they have a government plates that are exempted from paying for the registration. y ellos tienen placas del gobierno que están exentas del pago de ese impuesto. Is that fair? ¿Es eso justo? Is it? Yeah, well, it is fair because the federal government is paying for you For the know work the they're post doing. office, they're paying the workers, they're paying, you know, so that's just the government doesn't pay taxes. Entonces, eso es justo en un sentido porque el gobierno federal está pagando por todo lo que implica el servicio postal, los trabajadores y todos los demás componentes de este servicio. Continuamos en el 726-2200. En esta mañana está con nosotros el gobernador de McKee. Buenos días. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, Mr. Governor. I have a small question for you, sir. The question about housing. Do you guarantee yourself that if that bill get approved, you guys going to use the money to build houses, to sell it to people at price, or you guys going to rent it to Section 8 housing, just like you're doing with other houses that you're building in Providence? Entonces, ¿usted va a Because decir we la haven't- pregunta en we- español? Sí, señor gobernador, usted se compromete que si la pregunta para aprobar el dinero para construir casas, esa casa usted se la venderá al pueblo a precio de costo o se la rentará a gente de sección 8. Ahí está la pregunta. So yes, the answer is yes. We're building more apartments for rental, and then we'll also be building for first-time homeowners, or people who are looking to own their own home. I believe that owning your own home is going to help people build wealth. So yes, the answer is yes. The funds that are going to the $120 million bond is to put to create housing. Low, moderate income, work family housing, and to expand the amount of inventory we have because we're very low on inventory. Entonces, la respuesta a su pregunta es sí. Ese bono de $120 millones va a ser utilizado para la construcción de apartamentos para renta, pero también para viviendas asequibles que van a ir a personas que son dueños por primera vez. El propósito es poder desarrollar más unidades de vivienda, ya que estamos un poquito bajo en el sentido de la cantidad de viviendas disponibles. Seguimos en el 726-2200. Buenos días. Muy buenos días, Candela Mañana. Buenos días, gobernador. Good morning, Governor. Good morning. Sabemos que tenemos un déficit de casa, ¿verdad? Y que la renta está por las nubes. Pero yo creo que el principal problema de aquí es que hay unos inversionistas que están acaparando todas las casas. Por ejemplo, si un dueño de casa está vendiendo una casa y hay dos clientes, uno que es por el banco que la va a financiar y otro que es el inversionista, ¿a quién se la van a vender? Al inversionista, porque hay menos proceso y el dinero es más rápido. Entonces yo creo que debieran controlar a los inversionistas eso, porque hay gente que tiene 5 hasta 10 casas que están haciendo negocio con la renta, ¿me entiendes? Eso no es justo para los ciudadanos de aquí.
hay gente que tiene un buen income, un buen credit score y no pueden comprar una casa porque los inversionistas están acaparando el mercado. ¿Cuál es la pregunta, Joandy? ¿Cuál es la pregunta? Que por favor controlen los inversionistas, que le dejen las casas a los ciudadanos, no los inversionistas. Son una sugerencia que tú estás haciendo. Una sugerencia, pero que va a aportar a la comunidad, para que ayude a la comunidad con las casas. Okay, Governor, we know that there is a short, right, number you say for housing, that we need to develop more houses. He's making a suggestion, actually not a question, that there should be a control for the investors, because when there is a house available and someone with a good credit want to buy a house, the house would be by an investor instead of someone from the community. So there should be more control in order to facilitate that regular people can buy a house and no investors have all the houses and then make business out of that. Yeah, so it's a balance. You know, everybody's got the right to buy property. Es un balance, todo el mundo debe tener el derecho de adquirir una propiedad. But the bonds that we're asking people to support will help provide more housing units.